Light house. Ingelengor ekkán town, ér ekkán eén doijja asé, ze doijjattú lagatar 12 mail foijjonto fattóre fattór asé doriyar mazé. 17 sencurir mazé é zobanar ze uggúa mochúr injiniyar accíl Henry Winstanley, é injiniyar íbaye e doriya yiánottú fañssán but loiyóre sófor gorér. Raitor mazé zettót e injiniyar íbaye sófor gorér, ére fañssán butottú diyán but kintu cílor bútore góliyoré bazi giyói. Fañssán butottú zettót diyán but baziyóre báñgi giyói, dónco ói giyói. É sulor mazé injiniyar íbaye báfedde Henriye, yiánte añárar shipping industries olla bicí lussán. Yiánottú neelibálla bóliyoré honókkán solution toiyar gorá foribóu. Toi akír íba zettót uggúa injiniyar íbaye nize baze e solution yiánoré hól goríbolla bóliyoré 1690 sóor mazé ekkán light house toiyar goijjé. Ze light houseor modot óibou dé ki, duróttu táiyore ze hodún but aibóu, íin duróttu táiyore húciyar tái fare fán, rasta deké fán. E light house yián 115 fit foijjonto usol lamba accíla. Eré uggúa gaáthor modot loiyóre nittu itti zolat táitou. Ze hodún butola asé, but loiyóre sófor goríbar cómot mazé ítara kiyál goré fán. Akír yíantu éilla goitté goitté lagatar 7 bosór fán e foórór zoriya jaáñs ókkol basat accíl. Ar din eén uggúa boiyar adde batáic loiyóre tuán accíl, ze sulor mazé e light house yíanor bútore e injiniyar íba accíl. É sulor mazé é tuán íbar lussanor zoriya faní eddúr foijjonto usolor mazé uiththói, ziyánor zoriya é light house yíanoré foijjonto báiyoré niyé. É bái nizar mazé light house yíanoré yó attuai náfa, Henry ze uggúa injiniyar accíl, light house yíanoré banaiyé dé íbaré yó tuai náfa.